omo korwa ase wodi ya Gachuba Sinyo naboigo omo bunge korwa ase nsemo ya Kitui Masaba Livumbane kwene kebunango bwatera nabale naboigo korosia epareyo elinde korobya obosombi ase chinsemecho mulikito Polycarp Okara norobotiro abago kwana na Ndizi TV gati abagendia wabeche pikipiki niko bagendera ko bakumurunganirya anene kibara chimbe ejo chire asorogongoriga emeye wadi yiga ya Gachube yogotoke meye bunge yiga ya Gitutu Masaba ngoko ndo mwesimi wito Cliff Gizawera engoko omwesimi watumbire meno esedi ya moturumensi nabotoro chama gendro kwa chinse mochinde lakini seitoga igo gotombe tipi kurtwa kwa eto bogambi ntwanya bakorora abo wetansa story lakini nano kobeke break yo kwane abana boda babo bali wakirite kura tubo atigente kyo twari kwa sababu mwesimi wabuna na mura itwa chawalete ocho to kwanire otoro serie pa ya moturumensi ebo ateria member ebo ate magombe serami erami endete ko rosigo pate wa abantu baito abana boda baito bachandikire ko bago yandi chipiki chiabo ko bago kamambi mara ko bago na nyumba ko bayi biru kunyo yoka na wanyeno wesi ko bago wesi bia asenge nje palere mbe tora to bekera morom iko to promise tinga no to bekera muyembia lakini ngwaro jo ndo to ngurire para otoro serio to itere bitonge bia to chandire egere to kanyirete project ya oyelami niko bamuganirie omo MCA kurwase ewadi yiga umusike Henry Obwaya kwene kibunango bwatana baramu no mujumbe kurwase nseme chiga ele koroise kibara egedukira tukunyara kabage kubaroroberia abosombi bwabo no musimo korugisairo okoranga chipara kwaro sirchi se mochinde lakini abaga chuba mbaka osere to korora yamachu chine pare koruga chuba ya soka no mata se ko soka bikonse ne ko jego ego jagoja ne ya moturumesi stage koturumboka kogenda lia mamba kogenda magomba tafadhali chibara chire chiao chikorengete chire Gachuba chiete ryo bokombe ikoko beketaya toeta mali baime koso kolemegetie pare ko chionererie mwesime watema konyora inyora chiparaye nyina boni ko bahereire njira bagende ko bagocandika sama tukamagiga asibono baganire abaraya bokoikiranya chira chiri balite chinga kiche chi campaign para nere ya kurubirongo ya tira mostarendo gotira ya chikobwata uchinyari yacho eyu eherengete engoko pare ya beirembe ebitongotongo mbiro kero to kwiro musibati no nyan mama no yogo chikogongya ora nyore ngo byarire njira taraika sasa argoika igobono omweshimiwe ngoko tafadhali nyumo tarare mebe ebitebo no yomenta kwanire ngokora ageri ngo chinsema ngo chechi para ora rosie kwende kwanse para na nene mono oteme sana otu agachere biba kwerende ibanda asenge nchongo chipiki cheto to niko chiko itwe kwerende nini omomo baso gabono ego chinseme cho origeri sana asenseme nyende niko bamuganire murayo munene bwensomoske William Samuel Ruto kwene kibunango kyanyare ligoli lya mabuta eriko barora bali obugima anene chinga kechigo bugima bogende toko konga emergency yiga ya Kenya ukachoka rusiringi sano bono liswa lya aneneli o komenta tati kwa rusi sano tafadhali tuangalie sisi kwa watu wa chini tuone hata sisi kama tutaweza pata hata chakula tupeleke watoto nyumbani maisha imeenda juu sukari tulikuwa tunanunua shilingi 120 kwa kilo moja sasa hii sukari ni shilingi 200 tafadhali tunaomba kama sisi watu wa chini rais wetu tafadhali jaribu sana turudishie hiyo vitu chini sisi pia tupate chakula cha kupeleka nyumbani na watoto wetu waendelee kusoma kwa shule ginko report regeta seni kya ubanje tekya Ndizi TV enjoy gonkoro ko Polycarp Okara.